Yawng hpe a lu ai laban nhtoi rai u ga, ngu na shakram ai hku re ngu. Ya mayat, anhte amu madu hte anhte ningtau ningbaw ni tsun ai i, anhte nawku hpung ni chyeju galoi mung hkam la nga ai, nga i, lai wa sai bat lahkawng, dai bat langai ya du na ra ai bat langai bai i, hpa hpe myit dum ai i nga yang, Shakawn Kungdawn laika gaw tsun ai, anhte hpe, ngai hpe karum na gaw, da, bum lang kaw na pru wa na kun, ngu na mada yu ai, da. Rai timung, da, gaja wa karum na lam pru wa ai gaw, hpan wa Karai Kasang kaw na rai nga ai, nga i. Anhte nawku hpung mung, buga hpung masha ni law htam wa na matu, Myen mung kaw na kadai naw sa na kun, Malaysia kaw na kadai naw sham nga na kun, ngu na la ai rai nga. Rai timung, gaja wa Karai Kasang gaw anhte kata kaw na shalaw jahtam nga ai, ngu hpe dum ai hku re ngu, Karai Kasang a chyeju hpe mung shakawn ai hku re ngu. Ya gaja wa nga yang, dai bat gaw anhte hpungjawng nhtoi masat laban rai nga ai ngu. Rai timung, anhte masa a majaw, anhte shawoi shaning hkan e galaw ai zawn re nna, anhte hpungjawng jawng ma ni, anhte a kashu kasha ni hte u di di n lu galaw ai lam hpe gaw, anhte yawng chye na na re ngu kam ai. Anhte woi awn nga ai sara sarama ni mung, lu galaw ai daram, dum nta ni de, i kumhpa ni, ma ni, i ndai shani hpe dum hkra galaw na lamang ni nga ai, ngu hpe gaw chye lu ai. Dai ni na mungga hpe mung, kaja nga nga yang gaw, hpungjawng hte seng ai mungga rai ra ai re. Rai timung, i pru mat wa ai laika kaw mahta nna bat jahku mungga hpe htawn tsun nga ai re majaw, dai bat pru mat wa ai laika daw kaba 18 kaw mahta nna jawm n-gun na na matu yawng hpe lajin yu ai. Hpungjawng hte seng ai mungga hpe gaw, anhte KBC Facebook kaw rawng ai lamang kaw na mungga hpe anhte jawm hti la ga, ngu na yawng hpang lajin yu ai. Grai kaja ai mungga re, bai nna madat shangun yu ai mungga mung nga ai, hpungjawng hte seng nna, dai gaw anhte Myitkyina mare hpung Guys nawku jawng kaw na, shanhte gaw mani rai nga i, mani na laban kaw, sara kaba Gumhtan La Myen tsun ai mungga hpe mung, anhte jawm madat la nna, n-gun la ga, ngu nna, dai kaw na lajin yu hku re ngu. Ya dai bat, daw kaba 16 hpe anhte jawm, daw kaba 18 hpe anhte jawm sumru yu na matu, ga baw hpe hpaji byeng ya a npawt ngu na jaw da. Hpaji byeng ya a npawt gaw mungga rai nga. Mungga hpe i madat hkam la na, ngu ai lam hta mahta ai. Madat hkam la chye ai wa a myit masat gaw, gara zawn e myit masat re i, nga yang, shagrit shanem chye ai myit masat gaw madung rai nga ai, ngu hpe mung mu lu ai. Dai lam hpe gara kaw mu lu ai i, nga ya, pru mat wa ai laika daw kaba 18 kaw mu lu ai hku re ngu. Ya Hparao hkawhkam lata kaw na, Israela amyu sha ni hpe shalawt dat ai, nawng hkyeng hpe Karai Kasang sharap ai, lusha ra yang lusha jaw ai, hka hpang gara yang hka jaw ai, Egutu hpyen ni, Amalek hpyen ni lata kaw na, Karai Kasang Israela amyu sha ni hpe shalawt ya ai lam hpe, ndai makau grup yin kaw nga ai mung shawa ni yawng grau grau chye wa ai, Karai Kasang a mauhpa chyeju mung grau na dan hkung wa ai. Dai majaw, taw Midian kaw nga nga ai, Mawshe a katsa rai nga ai Jethro mung dai lam hpe na ai da. Dai lam hpe na ai re majaw, Mawshe a katsa gaw Mawshe a kasha lahkawng hpe woi, Mawshe a num rai nga ai Zefra hpe mung woi re na, Mawshe dap jung nga ai Karai Kasang a bum ngu ai, Sina bum rai nga ai, ndai bum lagaw de sa ai, sa chya ai, ngu ai lam hpe daw kaba 18 kaw mu lu ai. Ndai gaw anhte Mawshe a katsa Jethro ngu gaw Midian kaw na hkinjawng rai nga ai. Hkinjawng nga re ai majaw gaw, anhte gara hku chye na mai ai i nga yang, Karai Kasang a lam hpe atsawm chye ai wa re. Ngut na ndai Jethro gaw Abraham a aru arat rai nga ai. Dai majaw tengman ai Karai Kasang gaw kadai re ngu hpe mung atsawm chye na re, ngu na anhte chye na mai. Dai hte maren sha re, Mawshe shi a npu kaw shaning 40 ning sagu rem ai aten hta mung, sagu gara hku rem na ngu ai hpe Mawshe hpe sharin achyin ya ai sha n-ga, hkinjawng kaja gara hku tai ra ai ngu ai lai ladat ni hpe mung sharin ya na re ngu hpe anhte kam shut na lam n nga. Dai hte maren sha rai nga ai. Mawshe npawt nhpang laika hpe ka ai Mawshe rai nga ai. Rai timung, Mawshe nan npawt nhpang laika hpe hpan ai shaloi shi nan nga i? N nga nga ai. Rai timung, Mawshe gara hku chye ai? Ya kasa Jethro, Karai Kasang a hpan ai lam hpe mung sharin ya na re. Hpa majaw, Jethro gaw shi a kawa di rai nga ai, kaji rai nga ai Abraham kaw na ban hte ban, ban hte ban, hpan mat wa ai lam hpe, hkai ai lam hpe, hkinjawng re majaw atsawm sha na ga na re, dai lam hpe Mawshe hpe hkai dan na re, ngu na Yuda labau ni hta ka da ai hpe mu lu ai, Chyum laika kaw gaw n lawm ai. Dai sha n-ga, hpan ai lam hpe Mawshe gara hku lu chye i? Ya hpang na bat, Pru Mat Wa Ai laika daw ba 19, htaw Sina bum ntsa, tara kanu 10 hpe sa la ai shaloi, 40 ya tup na ai ngu gaw, ndai tara kanu 10 hpe hkam la sha n rai nga, Karai Kasang mungkan hpe gara hku hpan ai ngu ai lam hpe mung, dai gaw Karai Kasang Mawshe hpe atsawm sha tsun dan ai, ngu na Yuda ni a labau hta ka da ai hpe mu lu ai. Rai timung ya, ndai kaw tsun mayu ai lam gaw hpa re i nga yang, Mawshe hte kasa Jethro gaw shan hkawng a lapran hta grai kaja ai, kanawn mazum ai lam nga ai, ngu hpe anhte shawng chye la na ahkyak ai. Dai hte maren sha re, ya Mawshe gaw, kasa gaw, Mawshe a num hte kasha lahkawng hpe shaga wa ai, nga re majaw, Mawshe Egutu mung de sa ai shaloi, shi a dinghkai jan lawm nga, shawng nnan na kasha langai mung lawm nga, ya gaw lahkawng nga tsun ai majaw, langai hpe kahtap shangai ai ga rai nga. Rai timung, gara aten hta, htaw Midian ngu ai shi kawa nga ai ga de bai wa ma dai i? Chyum laika gaw n ka da. Rai timung, Chyum ninghkring ni gaw gara hku maram ai i nga, Egutu mung kaw Karai Kasang mauhpa amu ana zingli shabyin ai aten hta, Mawshe bai shi a num hpe i htaw shi kasa nga ai Midian ga de bai sa kau ai, ngu na, dai hku labau hta ka ai ni hpe mu lu ai. Rai timung, dai gaw anhte hpa chye na ai i nga yang, gara aten sa ai rai timung, atsawm sha anhte i Chyum laika kaw ka da ai lam n nga timung, anhte chye na mai ai lam langai gaw hpa re i nga yang, ya ndai daw kaba 18 gaw, shan nu wa ni bai hkrum zup ai aten rai nga, bai hkrum zup ai lam re ngu. Dai kaw mu e, Mawshe kaw kasha kaba nga ai, shi a lachyum hpe gaw Mawshe htaw masha ni a mungdan kaw tsam hku na nga ra ai re majaw, grai myit kaji ai hte tsatsam ga na, tsatsam ga kaw manam tai ai, ngu ai lachyum rawng ai, amying shamying ya ai. Ndai hpe yawng grai Mawshe i, tinang hkum tinang grai yawn ai, kaji kadun dum ai, n-gun n rawng ai aten re ngu na chye na mai. Ya shaga wa ai shaloi kasha lahkawng i, Eliza ngu ai kasha mung rawng ai ra. Rai timung, dai kasha na mying hpe gaw Mawshe gara hku shamying da i nga, lachyum gaw, Karai Kasang gaw Hparao a nhtu kaw na shi hpe shalawt ai, hkye mawoi la ai, ngu ai lachyum rawng ai. Kasha hpe mying shamying ai hpe yu yu yang, Mawshe mu ai na hte n bung mat sai. Moi gaw Karai Kasang shaga yang, ngai n gup n du ai, ga shum ai ga ngai n chye tsun ai, gara hku Hparao shawng kaw shang na i? Karai Kasang hpe bai ga san san ai. Israel myu sha ni yak wa yang mung, nang ngai hpe Israel myu sha ni grau yak na matu she ngai hpe Egutu mung de sa i? Karai Kasang hpe mara shagun ai kaw na, ya makam kaba wa ai, makam grin wa ai re majaw, kasha hpe pyi Karai Kasang hkye mawoi la ai, ngu ai, self confidence, tinang hkum tinang grai kam wa ai hpe mu lu ai. Dai majaw, lai wa sai bat hta anhte tsun ai i, nye a awng padang Yehowa Karai Kasang ngu gaw, Mawshe tsun ai ga rai nga, Mawshe tsun ai ga rai. Tsun yu ga gaw, Mawshe lai wa sai aten hte n bung sai. Ya gaw makam hta rawt jat wa ai, grin wa ai, ngu ai lam hpe mu lu ai. Rai timung, daw kaba 18 gaw anhte hpa hpe chye na mai, mayat tsun ai hte maren, family reunion i, shan nu wa ni bai hkrum zup ai aten ladaw re. Shi a kasa sa chya ai shaloi, Mawshe gaw kasa du ai lam hpe shana ai shaloi, pru wa nna, shi a kasa hpe gum dagup rai nna, hkum ga jaw ai, ngut nna apup nna hkap tau la ai, hkap tau la ai. Ndai lam hpe yu ai shaloi, anhte chye na mai lam langai gaw, shi a kasa Jethro ngu ai gaw Midian kaw na hkinjawng rai nga, shi mung ya htu n kaba i nga, kaba ai. Rai timung, shi a hpung shingkang gaw ndai Midian mare grup yin hta rai na re. Ya Mawshe ngu ai gaw, moi na sagu rem ai Mawshe n rai mat sai. Masha wan lahkawng hpe, i, n-gun kaba ai Egutu mung kaw na woi shalawt wa ai ningbaw kaba rai nga. Mawshe hte shi kasa Jethro ngu ai a madang hpe yu dat jang, Mawshe grai tsaw taw sai. Rai timung, Chyum laika gaw kasa sa chya ai shaloi grai hkum ga ai hku na hkap tau la ai. Mawshe a shagrit shanem ai myit hpe mu lu. Dai majaw Mawshe gaw ningbaw kaba sha n re, ningbaw kaja mung rai nga ai. Anhte law malawng gaw, i, tinang hkum tinang shagrit shanem ai nga yang, grit nyem mat ai, ngu na anhte chye na. Rai timung, dai ni shagrit shanem ai myit ngu gaw, myit madang tsaw ai ni a arawn alai re. Ningbaw kaba ni n re, ningbaw kaja ni a arawn alai rai nga ai, ngu ai hpe dai kaw mu lu. Kasa hpe atsawm sha hkap tau la re nna, kasa hpe Egutu mung kaw na shanhte lawt wa ai lam, Karai Kasang shanhte hpe gara hku shaman chyeju jaw ai lam hpe tsun dan ai. Chyum mungga gaw gara tsun ai i nga, lam hkan e da, shanhte hkrum hkra ai lam, hkrum hkra ai ngu gaw mayak manghkang ni rai nga. Ndai lam ni hte da, ndai nlang hte kaw na Yehowa shanhte hpe kaning di mawoi la ai lam hpe tsun dan ai. Kasa hpe, kasa mung na sai, rai timung, Mawshe bai tsun dan ai. Tsun dan ai kaw da, Karai Kasang mai kaja ai lam chyu n re da, shanhte hkrum hkra ai ngu ai, yak hkak ai lam ni hpe mung azin ayang tsun dan nga ai. Tsun dan nga. Dai re, Mawshe myit hpraw ai, myit san ai, dingman ai, ngu ai shaloi, makam hta tengman ai lam hpe sakse hkam ai ngu hpe dai kaw mu lu. Dai gaw hpa re i? Karai Kasang gaw anhte hpe galoi mung bau maka nga ai, Karai Kasang anhte hte galoi mung nga nga ai re majaw, anhte a prat gaw galoi mung nampan nyet ta ai, i, prat n re ai. Mayak manghkang ni nga ai law sa e, yak hkak ai lam ni hpe mung tsun dan nga ai. Hpa n ngam da, n ngam da. Ngu nna Mawshe hpa tsun ai i? Gara hku Mawshe gaw dingman ai, myit san, hpraw san ai ngu hpe chye lu i? Egutu mung kaw na Israel myu sha ni hpe woi awn wa ai gaw, ngai Mawshe rai nga ai, ngu nna Mawshe n tsun ai. Kadai re ta? Yehowa Karai Kasang rai nga ai. Ndai hpe yu yang, ningbaw kaja ni a myit gasat hta, tinang hkum tinang shagrau na malai, Karai Kasang hpe shagrau chye ai, ngu ai hpe mung anhte mu lu. Dai majaw myen ga nga ai i, kuku ku hpaw matu daw nga, anhte shakawn, ndai ga shagawp laika kaw mung lawm nga ai, tinang nan da tinang hkum hpe n shakawn ai sha, Mawshe, tinang hkum tinang n chye shakawn e, chye shakawn gaw e. I, htaw, hkawhkam wang kaw 40 ning nga ai shaloi, grai chye dum kai, reng dum kai, n-gun rawng dum nna, shi masha ni bai woi shalawt na, ngu nna hkye ai ga rai nga ai. Rai timung, tinang hkum tinang shakawng ai a marang e hpa galaw ai, lu hkye, n lu hkye, hkawhkam wang kaw na hprawng ra. Ya, Karai Kasang hpe shakawn ai, Karai Kasang hpe shakawn ai a marang e, chyum mungga kaw tsun ai hte maren, ngai hpe shagrau wa hpe ngai mung shagrau na re, nga hte maren, ya Mawshe, Israela amyu sha ni a ningbaw kaba, ningbaw kaja tai lu ai, hkang lu ai. Dai majaw, Yuda ni a labau hta, top 10 kaw na top 1 kaw, Madu Yesu a lahta kaw Mawshe nga ai hpe mu lu. Google kaw tam yu mu. Madu Yesu hta Mawshe grau na mying kaba ai, gumhkawng ai, shara lu ai, ngu hpe mu lu ai. Hpa majaw, shagrit shanem chye ai, ngu ai lam hpe mu lu. Dai zawn e myit masa rawng ai re majaw da, matut na hti mat wa shaloi, Mawshe hpe katsa rai nga ai Jethro gaw hpaji jaw ai lam ni, hpaji daw ai lam ni hpe galaw ai. Dai gaw hpa re i nga, hpang shani i, nhtoi htoi wa shaloi, Mawshe gaw taw jahpawt kaw na shana tup i, tara ndai jawng shawng kaw i dung rai na, shi shawng kaw shi mung shawa ni, dai hku dinggren re tsap nna, Mawshe a tara hparan ai, i tara jeyang ai hpe la na matu, i galaw nga ai hpe shi katsa mu ai. Ndai gaw taw jahpawt kaw na shana du hkra re. Tara jeyang hkam na matu, i tinang a manghkang ni hpe hparan jaw na matu, sa du nga ai mung shawa ni mung, taw, i, grai dinggren taw hpe mu lu ai. Dai hpe mu lu rai majaw, katsa gaw Mawshe galaw ai lam n jaw sai, ngu ai lam hpe mu ai majaw, Mawshe hpe hpaji daw ya ai. Anhte myit yu ga, masha wan lahkawng jan hpe woi awn ai, manghkang gade law na ngu gaw, i, anhte nawku hpung ya latsa jan jan re, i, anhte chyawm manghkang n nga le, i, nga ngu n tsun. Rai nang, masha wan lahkawng jan, manghkang gade law na, ndai manghkang ni yawng hpe Mawshe shi grai ja hparan taw ga rai nga, jahpawt kaw na shana du hkra, ndai lam hpe mu nna, katsa gaw Mawshe hpe hpaji daw ai. Mawshe e, nang dai hku she galaw taw nga ai rai yang, nang mung, na amyu sha ni mung da, teng teng n-gun yawm wa na re. Teng teng n-gun yawm wa na re. Ya dai ni, anhte nawku hpung ni hta, i, kalang kalang ngai chye, ngai yawng lu galaw ai, i, marai langai sha zalai galaw na, i, nawku hpung hpe woi awn na matu n rai nga, yawng chye lu galaw ai chye. Rai timung, marai langai sha galaw yang, ndai marai langai sha galaw ai a marang e, na wa yang dang hkam na i, n dang hkam ai, n-gun yawm wa chye ai. Mawshe hpe katsa tsun nga ai, Mawshe, nang ram ai, nang lu hparan ai, Karai Kasang ra sharawng ai hte maren shanhte a manghkang hpe nang yawng pri nyem hkra lu galaw ai ngai chye. Rai timung, nang hkrai sha galaw taw nga yang gaw, lani mi nang shani 50 ning magam gun na malai, 10 ning hte n mai si mat ai, mai si mat ai, n-gun yawm mat na ngu dai hpe tsun ai rai nga. Dai hte maren, jan re na masha ni mung manghkang byin na she hparan na matu sa du ai, i, dai manghkang hparan na matu la taw la taw re na manghkang gaw hpa byin ai, grau n kaba wa na i, grau grau kaba mai wa ai re majaw, n-gun yawm ai lam mung mai byin wa ai re majaw, nang na a malai kasa san ra ai. Dai majaw Mawshe mung katsa tsun ai hte maren, uhpung 1150 na uhpung ni garan re na, uhpung shagu kaw na agyi ni hpe masat re nna, Mawshe bungli hpe galaw mat wa ai, ngu hpe mu lu ai. Dai hpe yu yang, i, katsa jaw ai hpaji hpe Mawshe atsawm sha chye madat chye hkam la ai a marang e, dai ni, Israel myu sha ni Hkanan mung de lu shang ai re, ngu na lu tsun ai. Hpa majaw i? Hpa majaw i? Lama na katsa tsun ai ga hpe Mawshe she madat ai rai yang, mayat tsun ai hte maren n-gun yawm na, Mawshe htaw Hkanan jarik du hkra du na lam n nga ai, ba na kalawp si sai, dai hpe tsun yu ga rai nga. Dai shaloi, katsa gaw Mawshe hpe tsun ai, tara hpe gara hku jeyang na, ngu ai lam hpe tsun ai hte maren Mawshe hkan nang ai. Shawng nnan lam masum hpe tsun dan ai, langai gaw ningbaw ningla kaja ni gara hku asak hkrung ra ai, lahkawng gaw tinang a malai du gyi salang ni hpe gara hku masat ra ai, dai hku masat ai a marang e lu la na chyeju ngu ai lam hpe, ya katsa Jethro gaw Mawshe hpe sharin dan ai hpe mu lu. Nambat langai, Mawshe, nang ningbaw kaja she rai rai yang gaw, dai lam masum hpe galaw ra ai. Nambat langai, Chyum laika gaw gara hku ka i nga, Karai Kasang kaw shanhte a matu htingrai nna, Karai Kasang kaw dai amu lam jashawn ya u. Israel amyu sha ni a ra mara mahkra hpe nang gaw Karai Kasang hpe tsun ya u. Tsun yu ga gaw, Israel amyu sha ni a matu nang gaw hpa byin ai, kyu hpyi ya u. Ningbaw kaja ni kyu hpyi ra, nambat langai, nambat lahkawng, ga matsun hte da jep ai tara mung, nang shanhte hpe sharin ya u. Nang kai sha chye n mai. Nang chye ai hte maren, dai manghkang ni hpe lu hparan na matu, nang san da ai agyi salang ni hpe mung sharin ya ra ai. Teaching. Nambat masum, galaw ra ai amu hpe mung nang madun ya u, sharin ya ai hte maren, galaw na ahkang mung nang n jaw ra i? Jaw ra ai. Mawshe dai hte maren, hkang galaw ai. Dai hte maren dai ni, anhte uhpung uhpawng, nawku hpung, i ningbaw ni, hpung up ni, ngu ai gaw, i ngai chye, ngai yawng byin ai, ngai yawng galaw na matu, n rai nga, n rai nga. Dai hpe yu yang, anhte ningbaw kaja ngu gaw, tinang hpang kaw masha gade hkan ai ngu hta, tinang zawn re ningbaw tai wa hka, marai gade hpe lu shalat ai, ngu ai gaw, masat ai ngu hpe, dai kaw mu lu. Dai majaw, dai ni anhte nawku hpung ni hta bungli garan galaw ai, marai langai sha lu galaw ai ni grai nga na re, rai nna hpa majaw anhte garan galaw ra. Anhte n-gun n yawm mat na matu, nawku hpung grau na grin wa na matu, grau na n-gun ja wa na matu, bungli hpe i garan galaw ai lam re. I dai majaw anhte nawku hpung masha ni yawng ndai buga hpung a bungli ni hpe chye galaw ra, chye galaw ga mung sharin hkam la ra, sharin hkam la ai hte maren galaw mung galaw ra ai, ngu ai lam hpe dai kaw mu lu. Rai sa, dai hte maren, nang gara hku agyi ni, salang ni hpe lata ai shaloi mung, gara zawn e atsam rawng ra ai. Lam masum hpe tsun ai, nambat langai, gara zawn e atsam rawng ra ai i, nga yang, ndai masha ni hpe, dai masha ni hpe, dai masha ni gaw Karai Kasang a mungga hpe hkrit hkum ga ai ni tai ra ai, hkrit hkum ga ai ni tai ra ai. ဘုရားသခင်ရဲ့ နှုတ်ကပတ်တော်ကို ကြောက်ချစ်ကြောက်ရိုသေသောသူ ဖြစ်ဖို့လိုတယ်တဲ့။ နံပါတ်တစ်ခေါင် သတိစကားကျယ်တဲ့။ သစ္စာတရားနဲ့ ပြည့်စုံတဲ့သူ ဖြစ်ဖို့လိုတယ်တဲ့။ နံပါတ် 3 Sake manaw n tsaw ai masha, da i, ngai atsawm hti e n jaw na re, rai timung lachyum gaw, lawhpa myit n rawng ai masha ngu tsun ai ga rai nga. Langai, Karai Kasang a mungga hpe hkrit hkum ga ra ai, lahkawng, sadi dung ai wa rai ra, masum, lawhpa myit n rawng ai wa rai ra ai. Dai zawn e du gyi salang ni hpe lata ra ai. Dai hpe hti yu yang, dai ni anhte ningbaw ningla, i, woi awn na ni hpe lata ai shaloi, hpaji rawng ai ni hpe lata u, i, mying gumhkawng ai ni hpe lata u, i, ru sai kaja ai ni hpe lata u, ngu Chyum laika gaw n tsun ai. Hpa majaw, hpaji gade chye ting Karai Kasang a mungga hpe hkrit jang she hkrit nna, Karai Kasang hpe hkum ga yang she hkum ga na, gade mying gumhkawng ting mung, ga sadi dung yang she dung na, dai hte maren, gade ru sai kaja ting mung, lawhpa myit n rawng yang she n rawng na, rai timung, Karai Kasang a hpe hkrit hkum ga ai, lawhpa myit n rawng ai, sadi dung ai wa rai yang gaw, Karai Kasang sharawt ai a marang e dai wa hpaji chye ai masha mung mai jin, mying gumhkawng ai chyeju hpe mung lu la na re, ru sai hkyik hkam ai chyeju hpe mung lu la ai, ngu hpe gaw Mawshe a prat hta anhte yu yang chye nga. Dai majaw Mawshe dai hte maren, agyi ni hpe san ai. Dai majaw, yu maya i, manghkang nau n kaba ai ni hpe gaw, npu kaw na ni hparan kau ai, npu kaw na ni n lu hparan ai hpe she, kadai kaw du wa, Mawshe kaw du wa re majaw, Mawshe ngoi na zawn e taw, nhtoi htoi kaw na shana du hkra, i, jeyang ai lam hpe n galaw re majaw, kaga ni hpe law law lu galaw ai, kaga ni hpe law law lu sumru ai, law law lu sumru ai. Dai majaw, dai ni anhte Karai Kasang a magam gun ai, nawku hpung hta magam gun ai ngu gaw i, nkau mi, i, nta de she n wa hkra, dum nta de she n yu hkra, i, tinang a hkam kaja lam she, i, n chye sadi hkra, gun ai ni law law nga. Rai nna ya, Jethro shi Mawshe hpe shadum ai gaw, Karai Kasang a magam hpe gun ai ngu gaw, si hkra gun na matu n re, rai timung, si ten du hkra chye gun na matu sharin ya nga ai, ngu hpe mu lu. Dai majaw Mawshe taw si ai ten du hkra, Karai Kasang a magam hpe lu gun ai. Dai hte maren sha, nang dai hku masat ai rai yang, da, hpa chyeju hpe lu la na, chyeju masum hpe tsun dan ai. Langai gaw, da, nang hpe shingtau na masha pru wa ai. Manghkang ni yawng shi n madat ra sai. N lu hparan ai manghkang hpe sha Mawshe hparan ra ai majaw, shi hpe grai lu krum ai masha ni pru wa ai. Da, nambat lahkawng, nang amu tsang mat na re. Dai chyum hparan taw nga ai re majaw, kaga amu kaba ni grai bai mai galaw, amu tsang mat wa ai. Nambat masum, hpa chyeju hpe lu la i, na a amyu sha ni mung, Hkanan mung de ngwipyaw ai hte sa wa lu na re. Byin ai manghkang kaji kaw na kaba du hkra, lawan wan lu hparan kau re majaw, shada da lapran hta mung n ju n dawng ai, i, hpa mangut n nga sai sha, ngwipyaw ai hte Hkanan mung de lu shang wa ai, ngu hpe mu lu ai. Dai majaw dai, ndai lam hpe yu ai shaloi, ndai lam hpe yu ai shaloi, dai ni anhte bungli garan galaw ai ngu gaw gade ahkyak ai, ngu ai hpe Chyum laika gaw asan sha mu ai. Ya ndai kasa rai nga Jethro Mawshe hpe sharin ya ai lam ngu gaw management rai nga. Dai ni mungkan hpe gara hku up na, uhpung nhpawng hpe gara hku woi awn na, hpyen dap hpe gara hku woi awn na, ngu ai a npawt gaw Chyum laika rai sai. Dai majaw management a npawt kadai kaw na hpang ai ngu yang, Mawshe a kasa Jethro kaw na hpang ai ngu na mai tsun ai. Dai ni, anhte mungkan ga i, tamada nga ting, shi hkrai sha n gup ai, shi npu law law hpe bungli hparan jaw na up hkang ai a marang e, grau na marai langai sha galaw ai hta grau na bungli byin ai. Dai majaw Chyum laika tsun ai, marai langai sha nga ai hta lahkawng nga ai gaw grau na lum ai da, langai sha nga ai hta lahkawng nga ai gaw langai kataw yang langai hpe hpa byin ai, n pawn la i, pawn la ai. Lahkawng gaw marai langai hta grau na hkum tsup nga ai. Jethro a matsun ai lam ni mahkra hpe, Mawshe gaw, "Ngai chye sai law, ngai hkawhkam wa atsawm sharin wa sai," n tsun ai. Atsawm sha madat hkam la ai. Madat hkam la ai a marang e, Mawshe bungli hpe ngut kre ai du hkra atsawm sha lu gun ai hpe mu lu ai. Dai lam hpe yu ai shaloi, daw kaba 18 hpe ginchyum ai shaloi, anhte gara hku chye na mai i? Dai ni, Karai Kasang gaw Mawshe ngu ai ningbaw hpe lata nna, hpyen wa a lata kaw na shalawt la ai sha n re. Lusha hpang gara ai shaloi, lusha jaw ai sha n re. Hka hpang gara yang, hka jaw ai sha n re. Hpaji mung jaw ya nga ai. Moi na zawn e shi nan ading tawk shaga i, n rai nga ai. N myit mada ai hku na, kasa hku na, Mawshe hpe Karai Kasang hpaji daw ya ai. Hpaji daw ya. Dai hte maren sha re, Karai Kasang lata hkam la ai ningbaw kaja ni mung, tinang hta grau kaji wa mi rai rai, tinang hta grau gyit nyem ai wa mi rai rai, dai ni a ga hpe madat mara na matu galoi mung hkawm yin ai, jin jin rai nga ai, ngu ai hpe mungga hta mu lu ai. Dai majaw dai ni, nye kasa ngai rap n chye na re, ngu na dai ahkying ten hta Mawshe hte ningdang kau ai rai yang, Mawshe Israela amyu sha ni a ningbaw kaja tai na lam n mai byin ai. Chyum mungga gaw dai rai nga. Dai majaw dai ni anhte dinghku nta masha ni hta, ma ni nanhte hpa n chye i, anhte kanu kawa ni chye htum re, anhte a ga madat. Dai n rai nga, Karai Kasang gaw kanu kawa ni hpe ma ni a marang e sharin shaga ai lam ni law law nga ai rai majaw, anhte madat na matu ahkyak nga. Dai hte maren sha re, nawku hpung kaw mung, ye, ngai hpung up rai sai, ngai gaw ningbaw re, i woi awn taw nga ni re, nanhte hpung masha ni hpa n chye, dai hku n rai nga. Karai Kasang gaw anhte hpe, i, hpung up ni hpe, woi awn nga ai ningbaw ningla ni hpe shadum jahprang na matu, hpung masha ni kaw nna, i, maga mi hku na anhte hpe hpaji jaw nga ai, shadum jahprang nga ai, ngu hpe dai lam hpe yu nna chye lu ai. Dai majaw dai ni, i, Chyum laika hpe, ndai daw kaba 18 hpe anhte yu ai shaloi, dai ni anhte mungkan gaw democracy law ngu na i, up hkang ai ladat ni mahkra gaw kadai kaw na du wa? Ya, Mawshe hpe sharin ya ai kasa Jethro kaw na re. Hpa majaw sara dai hku tsun ai law, i, Grik amyu sha ni hpe Roma ni up hkang, dang kau ai shaloi, labau laika ni hta hti yu ai shaloi, nga mai ni mahkra hpe manu n shadan ai, jahten kau ai law law re. Rai timung, hpa hpe manu shadan ai i nga, Grik ni a laika dum ni mahkra hpe gaw zing la ai. Grik laika dum hpe Roma laika dum shatai la, Grik hpaji hpe Roma hpaji shatai la re majaw, ya, democracy gaw kaja nga Roma ni kaw na hpang ai n rai nga, npawt nhpang gaw kadai kaw na re? Grik amyu sha ni kaw na re. Gara kaw na yu wa ai? Ya Mawshe, Abraham a aru arat kasa ndai hkringjawng Jethro kaw na yu wa ai lam ni re. Dai majaw dai ni anhte ningbaw ningla kaja, ningbaw ningla atsam ngu ai laika buk ni law law pru ai. Ndai laika buk ni law law mahta ai gaw gara kaw na sha re, Chyum laika kaw na sha re, ngu hpe anhte laika buk hti yu ni chye na re. Dai majaw anhte Ga Shagawp 12:15 hta hpa tsun ai i nga ai, hpaji daw ai ga hta madat ai wa chyawm gaw, hpaji rawng nga ai. Dai majaw, hpaji a npawt gaw madat mara rai nga, madat mara chye na matu shagrit shanem ai myit rawng ra ai. Dai majaw, ga shakawp 4 kaji 10 hta hpa tsun ai i nga, ngai sha e, nye ga na la nna madat mara u. Michigan Jinghpaw Wunpawng hkalup hpung masha langai hpra mung Karai Kasang a mungga hpe madat mara ai, shada da a shadum jahprang ai lam hpe madat mara chye ai ni tai sa wa ga, ngu na, dai na mi hpe n-gun jaw mayu hku re, asak hkrung ai mungga hpe madat hkam la ai ni yawng a ntsa, Karai Kasang shaman ya u ga.